dan ni det yɛ kɛ ci Kuoth yɛ nhɔk ɛn walɛ ɛn ɣöö bia rɔ mat bi yɛn ɛ puɔ̱ny kɛɛl. Nɛmɛ jɛn ɛ dee lar kɔn, kɔn ɛ yial i̱ ben gua̱a̱k piny. Kɛ ɣöö a thɛr ruac mi wä tuɔɔk run mi ba liŋ kä kɔn. Rɛy ruac mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛn i̱ lan ni kuɛn ɛmɛ kɛ tɛth lɔaac cä ni kɛ min ci Kuoth ɛ rialikä. Ɣöö ba lat kɛ rɛy tɛth lɔaac. Bi Kuäär malä ba kɔn Kuoth. Ɛ ram in bo̱o̱th palɛ. Bi rɔɔc ɛn gua̱n nyal. Luɔtdɛ ni duël Kuɔth. In tekɛ jɔk ɣɔw. Lotdɔ ɛ ram kɛl mi la gua̱n nyal. Ɛn gua̱n nyal kɛ luaak Kuɔth kɛ dhun in tekɛ jɔk ɣɔw. Bi kui̱c yɛ. Lotdɔ ɛ ram kɛl kɛ jɔk ɣɔw kɛ dhun. Jɛn district leader in tekɛ jɔk ɣɔw. Ciötdɛ cɔal ɛ Lam Kuany Madiɛŋ. Ɛ ram min pay riet, min pay ruac. Lotdɔ ɛ ram kɛl kɛ Piɛl. Ɛ jɛn treasurer. Lotdɔ kɛ Piɛl kiɛ finance. Jɛn ɛmɔ. Lotdɔ ram bi kuël lat i̱ yɔ. In ca kam puɔth kuën. Ɛ dhul leader in te kä Larɛ. Jɛn ci baŋ ɛ tɔ jiäk ɛ ca nyɔk kɛmɛ. Lotdɔ ram in bä ku cɔl in tɛmɛ. Lotdɔ bɛ jɔwdɛ bɛ nyɔk mi kapɛ jɛ nhial. Lotdɔ kä kɔn diaal bi kɔn ɛ liŋ ɛ päl piny. Bɛ riet cɔm ɛ thop kä kɔn diaal kiɛ bɛ thop ɔ kä den da̱rɛ wi̱c rɔ̱diɛn kuɛn. Pastor Dɛlap. Ɛ ram kɛl kä Piɛl. Lotdɔ kɛ lɔcdɛ kɛ ɣöö ca mi ce̱tkɛ nɛmɛ ca lat. Ɛ gaat kɛ da̱ŋ rɛw. Nyaadɛ kɛnɛ gatdɛ. Bɛ rɔɔdɛ jiɛc nhial. Bɛ riet cɔm wä bɛ wä kam kɛ. Welcome, Pastor. Ya, kua rɔɔdun pal piny. Cä ben ni ɛ thaa bärɔw mi da̱ŋ mɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ba tuɔk ni ɛ thaa bärɔw. Ɣöö guɔ̱r ɣöö di na mal kuëth. Tɛ dhɔac dee bɛ lar. Kɔn nɛy da̱ŋ dhieec kɛ ɣän bäkɛl. Nɛy yɛn nɛy da̱ŋ dhieec tin kɔn. Mɔ rɔ gua̱th, mal wä gua̱th ni kun tin cɛ la̱r yɛ mi da̱ŋ. Ram wä gua̱a̱t, ram wä gua̱a̱tdɛ. Kä bia mal kɔn mal tuɔk pɛn. Yɛn nɛy da̱ŋ dhieec tin kɔn. Ram wä gua̱a̱tdɛ, ram wä gua̱a̱tdɛ, ram mal wä gua̱a̱tdɛ. Nɔnɔ ya nɛy mal pɛl kä yɔk kɛ thok rɔ a bit. Kä mal kɛn kɔn. Atɛ. Yes. Wiakɛ mi nööŋ nyal kɛnɛ gua̱n dhɔaarɛ. Kɛ waŋ mi nööŋ raar gua̱n thok thok kal gua̱n.